Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балҟариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы акультура-ҭҵаарадырратә усмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иалагалан Шьынқәба ихьӡынҩылоу аԥхьарақәа. Уи инадҳәаланы ҳтәыла иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала Нхыҵ Кавказтәи Урыстәылатәи аҵарауаа. Аҭҵаарадырратә конференциақәа ирыцнаҵеит амилаҭтә библиотекаҟны еиҿкааз астолгьежь. Уи иалахәхарц еизеит ҳтәылеи уи анҭыҵи рҟынтә арҿиара усзуҩцәа, аҵарауаа, астудентцәеи аҵаҩцәеи. Аиԥылара ахацыркуа аҿарацәа баҩхатәрала апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ҳамҭас иранашьан ашәҟәқәа. Аҳы, уҽеибыҭ сажәеинраала, астол уқәымхан абра, уца, усԥырҵ уара ухала, шьаҿак суцнаскьом сара, нас, усԥырҵ усыдымхалан, ан крызҿалҵо ахәыҷеиԥш, скалҭ уҵәыуо уахьнымҳалан, уца, игәаҭ уара уԥеиԥш, аԥсы ухасҵеит сыԥсы иалхны, абла усҭеит иҵару, удәықәламҭаз нас уаахьаҳәны, са сыбжоуп ҳәа узҳәару? Уеиқәсыршәеит убас бызшәала, џьаргьы ҭарџьман дуҭахӡам, унха, унҵы уара ухала, умҩа ҟьаҟьоуп иацәшәатәӡам, азин умам аҽыԥхьакра, иахьа сиҭҳәоу, уи мамоу, ажәеинраала иамам ақәра, апоет иоуп ақәра змоу. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак. Сишь, закәызеи, нас иабыкәу, акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Абахә кнаҳа сымҩа ҿысуеит, аԥсҭаҭахьра сышьҭа ҭгоуп. Ма жәҩангәыла сышьҭа сырӡуеит, амшын еилашәа агәы шьҭыҵуеит. Уахь иналга сышьҭа гоуп. Сахьынгәарлак мҩа хьанҭараз, ибнаршәыраз имитәны, иладараз, ма иҩадараз, зегь акоуп, ацәылашараз, снеиуеит, снеиуеит сыҭҟьаны. Мрагылара, мраҭашәара, зегь еимыззон еиԥш абар. Са сызааит хшыҩеилкаарак. Иҟамлозаап дгьыл наӡарак, сааԥшны сқыҭа хәыҷ сымбар. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак. Сишь, закәызеи, нас иабыкәу, акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Нас мышкызны сыԥсы схыҵып, сла еиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы, алаҳәажәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьылтә гәаҟрақәа зегьы, аха сымра, уа иумԥшыкәа, сылахь иқәыршә ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа саԥхьа ииагеит срыхәхәа. Суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭарҩшьышь, наани, слымҳа иҭарҩ арҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни. Уари, дада, днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы шьышьы, урҭ ирыцҵа ԥсыуа хаҵак, аԥҟацаҳәа иҟамчыбжьы. Астолгьежь аҟны ирзааҭгылеит хырхарҭа рацәала иеибарку Баграт Шьынқәба иҟазара, хымԥада уи раԥхьа игылоуп апоезиа. Уи ахҳәаа ҟаиҵеит апоет, апублицист Владимир Занҭариа. Амаӡақәа рымаӡа ԥшааны, аҟаза лабҿаба иаҳирбеит аԥсуа ҳәоуртәашьа иаҵоу аполифонизм, аԥсуа бызшәа анырԥшратә ҿыханҵаратә лшарақәа ҳәаак шырзыԥҵәам. Аха убарҭқәа зегьы аԥсы рхазҵаз, адунеитә ҩаӡара аҟынӡа иҳаразкыз, имацәыс-еимҟьароу аԥсабаратә цәырҵрақәа гәышԥ-лымҳала игәнызкыло иара игениалтә баҩхатәра ду ауп. Ҳакритикцәа ииашаҵәҟьаны иазгәарҭахьеит Баграт Шьынқәба аԥсуа поезиатә ажәа, аԥсуа классикатә жәеинраала дареформаторны дышцәырҵыз. Уи еилыхха иааԥшит аизга «Аԥхын» аҟны. Иара икалам ԥынҵа иҵыҵит ухы-угәы иҭымҵәо апеизажтә, афилософиатә, абзиабаратә лирика хьыршәыгәқәа. Урҭ злеибарку Баграт идам-здам даҽаӡә зҳәашьа дақәымшәо ажәа еицааирақәа, аинтонациатә курсивқәа, ахшыҩзцарақәа иаҳдырбоит 50-тәи, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан ишышьақәгылаз, ишшәыз, ишгәылыршәахаз ҩашьара зқәым Шьынқәбатә стиль. Абар урҭ иреиуоу кырӡа ирхәмару, цәалашәаратә парадоксла еибарку, аамҭакала романтикатә гәыхыҭхыҭрыла иҭәу абзиабаратә лирика аҿырԥштәы ссирқәа руак: Чмазара цәгьак сылаҽит, сахьымаара сашьҭырцы, џьаҳаным гәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭеит, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыдгьыл сыбна исгәараҭеит, зегь аргылт иҽыхацәан. Аԥсра ҟадыџь дәылнацеит, ашьаԥхыцқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыр аҵа скылыршәан. Аԥсра еиҭа счычоума, расацынгьы самҵаршәыз, акыр ихьран дыҟоума бзиабарак иаӡрыжәыз? Аԥсны арҿиаратә ԥсҭазаара анырра ӷәӷәа азҭаз, аҟазацәа агәазыҳәареи аидеиа ҿыцқәеи рызцәырызго акәны иаанхоит Баграт Шьынқәба ирҿиара. Ҳтәылаҿы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы уи иахылҿиааз амузыка, аспектакльқәа, аинсталлиациақәа, акиносахьақәа еиҭалҳәеит аҟазараҭҵааҩ Светлана Кәарсаиаԥҳа. Ҷыдала ахҳәаа аҭан Баграт Шьынқәба иажәеинраалоу ироман «Ахра ашәа» ала Аԥсуа театр аҟны иқәыргылаз аспектакль. Баграт Шьынқәба ипоезиеи ипрозеи иарбан ҟазара хкызаалак, асахьаҭыхраҿоума, амузыкаҿоума, иара ахореографиаҿы акәзаргьы, аҿиаратә процесс аҿы алагала даара иҵаулоуп. Инықәырԥшшәа акәзаргьы ҳахәаԥшуазар, ҳаамҭазтәи апрофессионалтә ҟазара аизҳараҿы Баграт Шьынқәба ирҿиара иалшаз акырӡа иҳаракуп. Ашәаҳәаратә ҟазара ҳалацәажәозар, иахьа уажәраанӡагьы агарашәа еиҳау даҽа рҿиамҭак аӡбахә аҳәара уадаҩуп. Баграт Шьынқәба ипоезиа иалхны аԥсуа композиторцәа иаԥырҵаз ашәақәа иахьа уажәраанӡа жәлар рашәақәа ҳәа анырзырҳәо, усгьы ианырыԥхьаӡо рацәоуп. Ражьден Гәымба иеиԥш, абаҩхатәра ду злаз аԥсуа композиторцәа, амелодистцәа дуқәа, хадаратәла рырҿиаратә шьақәгылара Баграт Шьынқәба ирҿиара иадҳәалоуп. Асахьаркыратә ҟазаратә ҳҳәозар, Сергеи Габелиа, Тариел Амԥар, Диана Воба, ус заҟаҩы еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иреиӷьу раԥҵамҭақәа Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә, иромантикатә, илирикатә фырхацәа аадырԥшуеит. Еиҳаракгьы урҭ лассы-лассы ирзыхынҳәуан иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раан. Аха ҳазну шәышықәсазгьы Баграт Шьынқәба ирҿиамҭа аҟазацәа ҷыдала иазҿлымҳау иаҳгәалаҳаршәар алшоит Диана Воуԥҳа апоет ду ишәышықәса ахыҵра инадҳәалан иаԥылҵаз Аԥсуа театр аԥхьа ашҭаҿы ицәыргаз аинсталлиациа. Аха сара хаҭала ҷыдала сазааҭгылар сҭахын Баграт Шьынқәба ирҿиамҭа аԥсуа сценаҿы иҟанаҵаз анырра. Ари, ҳәарада, хазы иго инарҵаулан иҭҵаатәу темоуп, иахьазы сара исҭаху уи атема ахаҭа цәыргароуп. Апроблема алацәажәара, агәаанагарақәа реибырҳәара, нас уи иаҵанакуа рацәоуп. Аԥсуа сценаҿы 1970 шықәсазы иаԥҵан иахьа уажәраанӡагьы уи аҭоурых аҿы етапк аҳасабала иаанхаз афырхаҵаратә романтикатә спектакль «Ахра ашәа». Усҟан Аԥсуа театр иахагылаз Нели Ешба иқәлыргылеит афырхаҵара ахыҵхырҭа ҭызҵаауа, жәлар рыбзиабара ахьынтәаауа, уи шьаҭас иамоу, изыбзоуроу, ахьӡи ахьымӡӷи, абзиабареи ацәымӷреи, аԥсреи аԥсҭазаареи уҳәа наӡаӡа иҟоу азҵаарақәа рышҟа ҳхьазырԥшуа амонументалтә сценатә рҿиамҭа. Аинсценировка алыршан СССР жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа ибзоурала. Аспектакль аҿы еизган иреиӷьу аԥсуа актиортә мчқәа зегьы. Ари аспектакль иазкны иҩу, иҳәо, ҳәарада, имаҷым. Баграт Шьынқәба ирҿиара ҭызҵаауаз Владимир Ацлариа ари иажәеинраалоу ароман ажанр ҳәаа ақәызҵо аҿы ус иҩуеит, иара иҳәаа ақәҵо ус иҩуеит, урыс бызшәалоуп иара ишсымоу, ацитата аиҭагара саламгаӡеит. Романтически окрашенный облик главного героя, преобладание возвышенного героико-романтического склада повествования позволяют определить её как героико-эпическую драму, которая, однако, вобрала в себя важнейшие стороны объективного романа, психологический анализ остроконфликтной драмы и философскую сущность народной песни. Абри ажанр, нас, епикатә жанруп, абри ажанр асценаҿы аԥҵара, нас уи иара, иаҳҳәозар, иара «Ахра ашәа» рҿиамҭа оригинал аҟынӡа инаганы узҳәаӡом, аха иара ииашаны даара акраҵанакуа, даара ибзианы иаарԥшын, иара абри ажанр иақәыршәаны аԥҵара лдыршеит, уи Нелли Ешԥҳа абаҩхатәра ду злаз режиссиорын, иара ақәыргыларагьы даара иуадаҩын. Сара исҳәарц исҭаху, абри аспектакль аԥсуа театр, нас аҭоурых ахьынӡаздыруала, абри аспектакль рыманы иахьымцацыз даара имаҷын, Украина, Урыстәыла ақалақьқәа, Қырҭтәыла, 1971 шықәса рзы абри аспектакль иреиӷьу ашықәсаны Қырҭтәыла, нас усҟан ҳаргьы Қырҭтәыла ҳаԥхьаӡамызт, Қырҭтәыла зегьы иреиӷьу аспектакль ҳәа афестиваль аҿы ирыԥхьаӡеит. Нас уигьы даара акрызҵазкуа усуп. Избан акәзар, урҭ дара ртеатрқәа шыҟоу, рыҩаӡара шыҟоу атәы жәдыруеит. Дырҩегьых исҳәар сылшоит, 1973 шықәсазы аԥсуа театр Маиаковски ихьӡ зху Москватәи академиатә театр аҿы мызкы агастрольқәа ахьымҩаԥнагоз, «Ахрашәа» иреиӷьу аспектакль ҳәа иалкааны уаҟа нас акомиссиагьы рацәан, иара атеатрҭҵааҩцәа, апрофессорцәа ирацәаҩны, сара схаҭа сазыӡырҩуан рықәгыларақәа, рцәажәарақәа, убысҟангьы убас ирыԥхьаӡеит. Иара абри аспектакль аҿы иҟоуп, ииашаны иуҳәозар, игениалтәу, ну, ашедеврқәа, асцена, амизансцена ашедеврқәа. Убыс иҟоу асценақәа ируакуп «Амшын иху» ҳәа, нас, иара романла ишәдыруеит, «Амшын иху» асцена. Абраҟа еиқәшәеит, шәара шәазхәыц, ииашаҵәҟьаны игениалтәуп уҳәар иҟоуп абарҭ абаҩхатәрақәа, Нели Ешба, аԥхьа Баграт Шьынқәба, Лео Касланӡиа, Нели Ешба. Абарҭ реиқәшәара иарҿиаз абри асценатә қәыргыламҭа иахьа уажәраанӡагьы сара сгәанала еиҳау ҳзыҟамҵаӡац. Ари епикатә спектакль, Евгени Котляров убри аҩыза абри хыхьҵә-ҩынҵә ицо ахра асахьа ала абри иара аспектакль зегьы-зегьы агәыцә аазырԥшуа иалоу, ну, суть, абри зегьы-зегьы аазырԥшуа, абри хыхь ахалара, абри ишыҟоу, ахьӡи ахьымӡӷи рзыҳәан ауаҩы ихы амш аҭара, абарҭ зегьы-зегьы абри иара адекорациа мацара, абри асахьаркыратә архиашьа алагьы иаанарԥшуан. Ҳажәларгьы рхаҿы цқьа инагам ҳара иҳамоу ашедеврқәа. 1974 шықәсазы аԥсуа рҿиаҩ инапы иҵыҵит иналукааша Кавказ ажәларқәа рхьаа еиҭазҳәаз ароманқәа иреиуоу «Ацынҵәарах». Уи еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭаган, адунеи аҿы азхаҵара ду иаԥсахеит. Аурыс бызшәахьы аиҭагараҟны адгылара изҭоз ашәҟәыҩҩы Денис Чачхалиа уи аамҭазы аусура шымҩаԥысуаз еиҭаиҳәеит. Даараӡа имаӡан иареи сареи ҳусеицура. Иахьа иааиҭазгаз зегьы бӷьыц-бӷьыц иара инапы иасмыркыкәа ҟалашьа амаӡамызт. Зегьы иаасымхны, хәымҽхан иманы дцон, уаҳа сымбаӡеит. Иара ус иахьагьы ҿаҵак ақьаад убри сара изҩыз џьаргьы узыԥшааӡом. Убысоуп ишыҟоу. Аха Леуан сиқәгәыӷуа џьара акы ыҟазар, угәы иҭаз, избан акәзар, даараӡа, сара нас усҟан аԥсшәагьы хәыҷык сыԥсшәа ацысҵеит, ари Баграт Уасил-иԥа иҟны сахьнеиуаз, абас ампахьшьеиԥш еиҵыхны, сызҵаарақәа зегьы анҵаны, абарҭ зегьы хәыц-хәыц иҟалалон зны, убри ари ампахьшьы ҳәа сызҿу аԥхьареи акомментари азура азыҳәан мышкы дуӡӡа иаахәлаанӡа убри ҳанадтәалаз. Избан акәзар, сыԥсшәа азхомызт акы, ҩба, сара уа ианысҵон ажәақәа сара зынӡак исзымдыруази, нас издыруан, аха иудыруеи, даҽа ҭагылазаашьақәак аҿы ари ажәа аҵакы аҽаԥсахуазар ҳәа, уигьы ианысҵон, уигьы сиазҵаауан, ажәакала, уи аганахьала симеигӡеит, аха сара академиа, аԥсуа академиа исзаҩызан убри аицәажәара, хымԥада, ари даара акыр иацнаҵеит, ари сара сыԥсшәагьы иацхрааит, егьит. Нас Ари шьҭа салганы саныҟала, егьи избон сара усҟан, нас, қәҿиара хәыҷқәакгьы сыман сара, сеиҭагамҭақәак Дырмит Гәлиа иҟынтәи, иара Баграт Басила иҟынтәигьы исымақәаз рышәҟәқәа реизгақәа, Дырмит Гәлиагьы Шьынқәбагьы реизгақәа ианылаххьан, насгьы ари художественная литература иҭнажьуаз, ари иԥышәа дуун, избан акәзар, уи аҩыза ашәҟәҭыжьырҭа, насгьы урҭ рыҩаӡара егьи излаҟаз ала икылыршәааны зегьы ишахәаԥшуаз ала, нас, уаҩы дызхьаԥшыртә дыҟан. Ажәакала, игәӷьыр ҟалон Баграт Басила-иԥа, насгьы саргьы акалашәақәа дысзыҟан, сара иара иҩыза иԥа сакәын, рыҩны иашьцылаз аӡә сакәын. Убри зынӡак аиҭагара азыҳәангьы сиҭар ҟалон. Аха уи акәӡамызт зҵаатәыс иҟаз ара. Аиҭагара мацара акәӡам, аиқәырхара иара ахаҭа, аӡәгьы инапы аламҟьашьыкәаны, аӡәгьы ишьапҿаршә изымукәаны, акгьы убри абас иҭҳәаны изгаша ауаҩ иакәын уа иаҭахыз. Убри аҟнытә иаразнак Баграт Васил-иԥа даангылеит Симонов иҿы. Симонов. Симонов Баграт илеиҵоз иҟалап, аԥсуаа рганахьала уаҩ дыҟамзаргьы ҟаларын убыс, аха даара диқәгәыӷуан Баграт, аха Симонов имуит. Козловски ибзианы идыруан ари Кавказтәи ауаа рпоетика, Расул Гамзатов деиҭаигахьан, егьин, убри аҟнытә ари арҭқәа зегьы идыруан, убри аҟнытә убри даналоит, насгьы иара ацынҵәарах злаҟоу алагьы убриаҟара трагедиа дууп уа иҟоу, аха иара романтикатә бызшәоуп, избан акәзар, Баграт Басила-иԥа дахьугалакгьы дпоетын, дпоет дуун, аха сара сазыхынҳәны еиҭах исҳәоит, ашәҟәы саԥхьаны сангыла, убри аҩыза агәышьҭыхра сара иҟалап, уаҳа адунеи ихаан џьаргьы исмоуӡацызт. Избан акәзар, убриаҟара схы сазԥагьаны, абри еиԥш иҟоу алитература, абри еиԥш иҟоу абызшәа змоу ажәлар саргьы срылахәымашь ҳәа, абас еиԥш агәаҳәара дуӡӡа соуны, убри аҟнытә, убри агәаҳәара иснаҭаз алоуп сара убри цәаҳәанҵалатәи аиҭагара зыҟасҵаз. Ажәакала, абра убриаҟара акәамаҵама аҭҵааҩ изыҳәаны иҟоуп, ԥшӡала ари еиҵагылаз аҿаргьы ирызхоит, урҭ рышьҭахь иаауагьы ирызхоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху алитературатә премиа аԥҵара азҵаара ҩаԥхьа ишьҭыхын аиԥылараҟны. Абар шьҭа акыр шықәса ҵуеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә алитературатә премиа аԥҵара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа алацәажәоижьҭеи. Изныкымкәа реизарақәа, реилатәарақәа, риубилеиқәа рҟны ари азҵаара ықәдыргылахьеит, аха ишахәҭоу еиԥш, азҿлымҳара ахаҵгылара маиуит. Хымԥада, Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара ҳкультуреи ҳбызшәеи ҳлитературеи реизҳараҿы абри азҵаара ҵак ду шамоу дырны, иреиҳаӡоу аҩаӡараҟны инаганы уажәаԥхьагьы ирыӡбар акәын. Аиҳабыраҿы акультура ахылаԥшра знапы иану арҭ азҵаарақәа дрызҿлымҳазароуп, имҩақәиҵароуп ҳдоуҳатә культура аизҳара, ҳбызшәа аҿиара аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара адгылара шаҭаху ибзианы еиликаауазароуп. Аԥсуа интеллигенциа ари еиԥш аусқәа гәцара аркуазароуп, дара рҟынтә инеилароуп абри аҩыза ажәалагалақәа, урҭ наҟ-наҟ рынагӡарагьы иацклаԥшлароуп. Абызшәа аҿиара зыҟалом алитература аизҳарада. Абызшәеи алитературеи амилаҭтә культура шьаҭас иамоуп, амилаҭ рдоуҳатә ԥсҭазаара зықәгылоу уасхырқәоуп. Ауасхырқәа шаҟа иӷәӷәоу аҟара иӷәӷәахоит ҳаҩнгьы, ҳдоуҳатә ҩнгьы. Аԥсуа сахьаҩыра ахыҵнахит, иҿиеит, аҽарҭбааит шәышықәса ҩныҵҟала. Егьырҭ адунеитә литература дуқәа ирыдкылан уахәаԥшуазар, зықәра уаҩықәра заҵәык инаӡо, иқәыԥшу, ҭоурых дук змам литературоуп. Убриаҟара ауадаҩрақәа, аԥықәсларақәа рацәаны ишаԥырхагазгьы, иалшаз, инанагӡаз џьоушьаратә иҟоуп. Ҳажәлар рдоуҳатә ҭахрақәа харҭәаауа, аамҭа аҽахьыгӡаны, аԥсҭазаарагьы иақәшәо иҿиалар акәын. Ҳажәлар рыгәҭыха ҳәон, зқьышықәсала изызхьуаз рхақәиҭра ааскьагара иацхраауан. Сгәаанагарала, аԥсуа литература ибзоурахаз рацәоуп аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымра аиураҿы. Аԥсуа литература иахьа иамоу аҩаӡара аманы изыҟаломызт уи абаҩхатәра ду злаз ашәҟәыҩҩцәа аҵамгылазҭгьы. Иахьа зыҩаӡара ҳараку алитературатә бызшәа абас еиԥш анормақәа шьақәгыланы, ахархәараз иманшәаланы изыҟаломызт, хымԥада. Убарҭ ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәа дуқәеи рханы игылаз дреиуан Баграт Шьынқәба. Аҟаза ду иажәа сахьа иарҭбааит, иарҿиеит, иарбеит аԥсуа бызшәа, иарԥшӡеит, ихнаркит, иарҵаулеит аԥсуа поезиа, аҳәаақәа еиҵнахит аԥсуа философиатә хәыцра, адунеихәаԥшышьа, аԥсаатә џьашьахә еиԥш амҵәыжәҩақәа еиҵнахит, ишьҭыԥрааит аԥсуа лирика Баграт ипоезиа бзоурала. Урҭ ажәлар ргәы иҭиҳәааит, жәытәнатә аахыс ргәы иҭаҵәахны иааргоз аԥсҭазаарахь, аԥсадгьыл ахь, ауаҩы иахь ирымаз абзиабара. Амилаҭқәа дара дуны Баграт иҩыза апоет дызлымиаазгьы ыҟоуп. Ҳара жәларык раҳасабала ҳаиқәхазар, иахьа уажәраанӡа ҳмиаӡакәа ҳааиуазар, ҳбызшәа, ҳҳәынҭқарра иҳамазар изыбзоуроу раԥхьаӡа иргылан ҳажәлари урҭ рҿахәҳәаҩцәеи Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа, Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа уҳәа ирацәаҩӡаны абас еиԥш иҟоу аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәа дуқәеи роуп. Уамашәа иубаратәы иҟоуп иахьа уажәраанӡа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ахьышьақәыргылам. Акультура аизҳара аганахьала абри зегь раԥхьагьы иҟаҵатәыз усын, шьаҿа бзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Баграт Шьынқәба ипремиа аԥҵара гәышьҭыхрак иаҩызахоит ҳауаажәлар рзы. Уи ҳбызшәа, ҳлитература ӡырызго акы акәхоит. Ари цхыраарахоит, дгыларахоит арҿиаратә елита рзы, ҿырԥштә бзиахоит, илашарбагахоит, изыҳаҵҳаҵо ҩаӡарахоит ҿыц аҩра иалаго алитература иаҵагылоу зегьы рзы. Молодец, Гәында. Абас иҟоу информациа хәыҷуп, нас уи ҿыцу егьаам. Нас ажәеинраалақәа зегьы ирыԥхьоит, еснагь ҿыц даауртуеит Баграт Шьынқәба. Абра иҟоуп аиҭага, иара ԥсышәала ииҩыз ажәеинраала сара еиҭазгахьан. Ари аҭоурых амоуп, 70 шықәса анихыҵуаз Баграт ауниверситет аҿы аиԥылара ҟарҵеит, аныҳәа ду ҟарҵеит, арежиссиор қәыԥш усҟан Мираб Ҷыҭанаа иқәиргылон абри аныҳәа. Убраҟа аконкурс рыларҳәеит, сара аиҭагара ҟәша сҭан, аиҭагаратә конкурс аҿы иаиааит абри ажәеинраала. Адиплом усумҭагьы иагәылан иара, аиҭагара, апоезиа аиҭагара иазкын сдипломтә усумҭа. Аха аибашьраан иӡит. Иара даара игәаԥхеит, иааигәара снаган, ара аиҭагаҩцәа ҳамазаап, ҳазрышьҭои Урыстәылатәи ҳәа, ус сеиҳәеит, изныкымкәа исгәалаиршәон. Убри аганахьала аицәажәарақәагь ҳаман, избанзар ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ аус анызуаз иара акомиссиа деиҳабын. Даара бзиа дибон Блок. Абри Ахматоваи Цветаевеи реиҭагара иаҳа сҽазысшәон, иара Блок ҵакыс иамоу абри апоезиа атәы далацәажәон акыраамҭа, нас уи ажәа шәасыршьуеит. Абас иҟоуп абзиабаратә жәеинраала. О мап, о мап, исҳәарц сашьҭам, бзиа бызбоит ҳәа уи аамҭа цеит, бгәыкра сцәыӡхьеит, уи ала сҩашьам, гызмал ҿаччошәа исыԥхьаӡеит. Са сгәы иҭыхо гәалашәароуп, ҳамшқәа ссирын зны ихааӡа, ҭынч исабҳәон, сгәаҿы унхароуп, ҳгәырӷьаша арахь инагӡа. Дунеи бзиахә, ҳагәқәа неидыз, иаҳтәыз џьаҳшьон зынӡа аӡас, имеиҭасуа, о, дунеитәыс иҟам, усоуп иара аҵас. Быблахьысма жәантә инҭалаз, аеҵә кыдшәеит ижжаӡа, икаҷҷеит, ицәеит, уи ауп иазалаз, еилго аҵых иккаӡа. Ҳарҭ ҳаизгәыкра инаӡамыз, еҵәаҵасгьы зны иԥхауан, аха икыдшәеит, о, саҭамыз, са сгәы крыцәеит бымгәырҩан. Ари 1938 шықәса Ҷлоу. Баграт, нас сара сҿареи сыгәаӷьра азнарҳаит акәымзар, уажәеиԥш сыҟазар саламгаргьы ҟаларын, избанзар даара иуадаҩуп ари аҩыза апоет даҽа бызшәак ахь иигара. Абас иҟоуп, ус уҳәар ауеит, иаҳа зхы иақәиҭу аиҭага. О нет, о нет, я не пытаюсь сказать тебе, что я люблю тебя ещё, что я сгораю, я позабыл тоску свою. Душа подвергнута страданию, нет более тех прекрасных дней. Ты говорила на свидание, останешься в душе моей, и сердце к сердцу прикоснулось, земля под нами уплыла, и всё прошло, и всё вернулось, и жизнь мгновением была. Но с неба вдруг звезда сорвалась, сгорая, падала она, на миг сверкнула и погасла, и в том вся жизнь её была. Сердец короткое блаженство, любви недолгая пора, как счастья миг, души смиренство нам Господом была дана. Иахьа уажәраанӡа ԥсахрада ахархәара рымоуп Баграт Шьынқәба икалам иҵыҵыз, зегь бзиа еицырбаз ахәыҷтәы литература гәы лзырҭәааз аԥҵамҭақәа. Ари ахырхарҭа ҳаамҭаз адгылара аҭара, аиҭарҿиара, ашәҟәқәа реиҭаҭыжьра иалацәажәеит. Есымша сгәы зызхьаауа ахәыҷтәы поезиа, Баграт Шьынқәба иҳаиҭаз аҿырԥштәы иаваҳаргыло иахьа даараӡа имаҷуп сҳәар сылшоит. Ааи, убри аҟынтә аҳәынҭқарра ашҟа кыр знапы алаку меценатцәа ыҟазар, аԥсуа бызшәа згәы зыбылуа, ҳаԥсуа поезиа аҩаӡара ашьҭыхра иашьҭоу ҳхәыҷқәа ҳбызшәа рҳәарц, абри еиԥш иҳараку алитературатә бызшәа, апоезиа ҳаман, ҳхәыҷқәа агьама дҳаркырц азы иҳамазароуп ихыркны, иахьатәи аамҭа иақәшәо иҭыжьтәу Баграт Шьынқәба илакәқәа, ихәыҷтәы поезиа ҿыц аиҭаҭыжьра аҳәара ҟасҵоит, сыбжьы заҳауа аӡәыр даазар ахаҵгылара арҭарц, избанзар, уантәи ҳаламгар ҳара ҳбызшәа аԥшӡара, ҳара ҳбызшәа ахаара Баграт ила ҳаламгар, сгәы иаанагоит, иаҳцәыӡуа рацәоуп ҳәа. Ҳтәыла ауаажәлар рполитикатә усура инапы шалакызгьы, арҿиара аус нижьуамызт жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. 1953–1958 шықәсқәа рзы Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс даман. 1958–1978 шықәсқәа рзы Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ахантәаҩыс. Иԥсҭазаара аетапқәа ааигәа иҭыжьыз имшынҵақәа рҟны шьахәла аныԥшра роуит. Баграт ихаан хара снаскьаны акәымкәан, иааигәара сгылан аус анызуаз аамҭақәа сгәалашәоит. Баграт иԥсы шҭаз збаҟа зыргылаз дреиуоуп. Имшынҵақәа иҭҳажьыз, иҭижьыз Леуан ихаҵкы иаҳәоит имаҷымкәан иаҩнқәаратә усратәы. Егьыс иҭҵааны ҳалацәажәан иҟамлаӡацт, еиҳарак алитература, апроза, ани, ари, ҳалацәажәоит, абри иҳәынҭқарратә маҵура аӡбахә ҳҳәаӡом. Уи игханы иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи шьоукы ирҳәар ҟалоит, шықәсы 20 алитература ишиҭахыз ала аус адиулартә изыҟамлаӡеит, избанзар деилахан. Аха даҽа ганкахьала иара дызҿыз аусураҿы, иаҳҳәап, абиуро дахалаз аума, азҵаарақәа рацәаны иҟан, егьи, ишԥасҳәеи, характеры людей, образы людей, их поведение при рассмотрении, уи зегьы инацәоз рацәан. Аха уа дахьтәазгьы, абри алитература акыр дазхәыцуашәа сгәы иабон, иара егьи азҵаара ыҟан. Уи Бгажба ихаанума, Хьынтба ихаанума, Радеиба ихаанума, аиҳабыра дырзааигәан, ииҳәоз иахаҵгылон. Ииҳәозгьы алҵшәа иуан. Аԥсуа ихарактер, Аԥсны иҟоу аҿатә, ажәытә ибзиаӡаны издыруаз, аџьабаа зызбахьаз иакәын, иақәшаҳаҭымызгьы акәшаӡомызт, иара Қарҭ ҳцома, уи шықәсы, 15 шықәса Қарҭтәи аиҳабыраҿы апрезидиум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс даҟан. Аамҭала зегьы уа сессиа салахәын, уа дтәан, егьи ҳаиццалон, ҳаицаалон. Абри аанҵәар дыҩны дцон ашәҟәыҩҩцәа рышҟа. Еиҳарак Ираклиа Абашиӡе изааигәан, аамҭала ани 87-тәи ашықәсқәа рзы иҟаз ахҭысқәа раангьы дицхрааит, дахаҵгылеит. Абра Ираклиа ииубилеи 75 шықәса анихыҵуаз Аҟәа иҟаҳҵеит. Ну, Баграти иареи два гиганта. Егьырҭ ақырҭуа литератураҿы акры злаз уаҩын, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын, енциклопедиа деиҳабын, ииҳәоз иалҵуаз рацәаӡан. Изхысҳәааз, Баграт иареи даара изааигәан, абра хымш-ԥшьымш даҳҭан, ԥшьымш-хәымш, уахаҵәҟьа абжьонӡа иртәаланы ицәажәон. Аусмҩаԥгатә сасны даҭан Даӷьсҭантәи апоетесса, алитературатә критик Миасаҭ Муслимова. Проникнуться и теми проблемами, которые вы поднимаете, почувствую сопричастность тоже вам. Ещё раз ощутить, как приятно и красиво многообразное лицо Кавказа, когда разные народы породили такую потрясающую культуру, как мы все дети одной горы. Мне очень нравится это высказывание, гармонично и красиво. И эту красоту хочется нести дальше, эту глубину тоже. И благодаря вам я ещё больше и глубже ознакомилась с творчеством Шинкубы. Шинкуба ударение научилась ставить. Вот, я познакомилась с вашими, глубже узнала вашу культуру. И это я хочу нести к нам тоже, в нашу республику, и везде, где я буду. Это мне дорого. К сожалению, я не могу говорить с вами на родном языке, но, поверьте, я получаю удовольствие от его звучания. Я как будто нахожусь в прекрасном священном лесу, где слышу пересвисты, перешёптывания, звукоподражание. Это просто сказочно хорошо. Спасибо за организацию, за всё, и позвольте мне слушать дальше вас. Агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи рыбзоурала. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балҟариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, абызшәадырҩ, афольклорист, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра иазкыз аиԥылара иацҵан агәалашәарақәеи аҿыц аԥшьгарақәеи реимдарала. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәыхаа, Абаза ТВ.